Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 k'awꞈ October ha pa 22 nyi, shiˉ peuˬ shehˍ nyi faˆ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ 4:16, Chi beuꞈ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ hteˇ lehˬ k'oˆ laˇ ve pa taw, ngaˬ nawˬ hui ve canˇ paˍ hpehꞈ la ve laˇ? Chi beuꞈ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ hteˇ lehˬ k'oˆ laˇ ve pa taw, ngaˬ nawˬ hui ve canˇ paˍ hpehꞈ la ve laˇ? Hteˇ ve tawˇ k'o, na haˍ ve, mvuhˇ kaˆ la ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ htaˇ, suhˉ cehˬ teˇ maˬ awˬ hawˉ lo mawꞈ teˇ hkeh chaw kaˆ jaˇ ve awˬ hk'aw lo veˆ veˆ te mui taˍ ve yoˬ. Kaˆ ve htaꞈ hkanˍ maˇ g'aˇ ve pa taw, suhˆ hpaˍ teˇ hpaˍ, suhˆ k'aˉ teˇ hpaˍ g'awˆ hpoˆ leh aˬ miˍ tcuh lehˬ tuˬ te ve, aˬ miˍ tcuh tuˬ ve aˬ miˍ maˇ cawˬ. Oˇ ve teˇ hkui mehˆ g'uiˇ laweh teˇ hkeh ponˬ laˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, oˇ ve htaꞈ haˆ haꞈ yuˬ-a leh mehˆ g'uiˇ laweh htaꞈ suhˆ hpaˍ leh suhˆ kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo keu leh g'aˇ hteꞈ meuˆ tuˉ chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ ma meuˆ kaꞈ aˬ miˍ maˇ toꞈ laˇ. Oˇ ve htaꞈ mawˬ-a ve ngaˆ teˇ hkeh chaw ca chehˇ maˇ g'a-o ve pa taw yaꞈ la leh k'oˆ ve, Ca mawˬ, ca mawˬ. Awˬ chi nawˬ meuˆ chehˇ ve aˬ miˍ maˇ heˆ. Mehˆ g'uiˇ laweh, mehˆ g'uiˇ laweh hk'aˬ ma meuˆ kaꞈ aˬ miˍ maˇ toꞈ k'oˆ ve. Ca mawˬ chi maˇ na, mehˆ g'uiˇ laweh awˬ hawˉ yuˬ keu leh aˬ miˍ g'aˇ hteꞈ meuˆ chehˇ ve. Teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ ve, Ca mawˬ, mehˆ g'uiˇ laweh k'oˆ ve chi aˬ miˍ maˇ heˆ k'oˆ ve chi toꞈ maˇ g'a k'oˆ ve, k'oˆ ve awˬ paˇ lo le. Teˇ vuiˇ chehˇ leh k'oˆ piˇ ve, teˇ pawˆ awˬ paˇ awˬ k'awꞈ ponˬ g'aˇ leh k'oˆ piˇ ve, maˇ na laˇ ve pa taw, ca mawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo tawˍ laꞈ k'oˉ ponˬ leh awˬ hk'aw leh hteˇ te nyi taˍ leh, Ca mawˬ, chi ve aˬ miˍ maˇ heˆ k'oˆ ve, chi ve nawˬ meuˆ leh aˬ miˍ toꞈ maˇ g'a k'oˆ ve, k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ca mawˬ chi kaꞈ teˇ pawˆ teˇ ngaˆ htaꞈ yuˬ sheˍ leh, teˇ pawˆ teˇ tzuhꞈ suhˍ sheˍ ve yoˬ. Cawˇ ve tawˇ htaꞈ yaw ve pa taw, ngaˆ chi ca mawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo a shaꞈ g'a sho k'ai taˍ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ maˇ heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon, hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ yaw piˇ-a k'o, oˇ ve chi awˬ na haˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi pa Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve mehˍ. Tawˇ hteˇ k'o na haˍ k'oˆ ve chi awˬ maˇ cawˇ-a leh laˇ, cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ cawˇ-a ve tawˇ kaꞈ hteˇ k'o awˬ na haˍ ve jawˇmawˇ lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve, a maꞈ lonˉ nyiˇ g'aˇ htaꞈ kuˬ leh na nyi piˇ ve, Ngaˬ hk'aˬ maw maw a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ tuˬ le k'oˆ ve, teˇ g'aˇ hpaˇ k'oˆ ve, Awˬ jawˇmawˇ, nawˬ pa nawˬ e, nawˬ miˇ ma, nawˬ ve yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ suh peuˬ htaˇ nawˬ suh tuˬ ve k'oˆ ve, jawˇmawˇ chi g'aꞈ oˇ hk'e k'oˆ laˇ ve pa taw, beuꞈ jaˇ leh chi teˇ g'aˇ teˇ pawˆ tiˉ hpeh tiˍ leh htawnˍ hk'aw keu sheˍ ve, nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ na nyi ve, nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'oˆ piˇ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ lehˬ nawˬ pa nawˬ e, nawˬ miˇ ma, nawˬ yaˇ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ co zuhˬ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ-a ve, jawˇmawˇ chi yawˇ htaꞈ taˍ uiˍ leh laꞈ shawˍ piˇ ve k'o, tawˇ hkawˇ chi nyiˇ maˬ chaw nyiˇ maˬ nyiˇ maˬ hk'a shuˍ-e ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e awˬ miˇ awˬ yaˇ hk'a peu-eˬ suh peuˬ htaˇ suh tuˬ ve k'oˆ chaw co zuhˬ ve aꞈ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ hteˇ k'oˆ ve pa taw, jawˇmawˇ na haˍ leh yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ piˇ ve, yawˇ htawnˍ hk'aw hpeh keu piˇ ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ chaw oˇ hk'e ve maˇ k'oˆ, na sha tuˬ k'awꞈ k'oˆ ve, hk'a peu-eˬ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ-e nawˬ, hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ nawˬ co zuhˬ jaˇ k'oˆ ve chaw, hk'a peu-eˬ suh peuˬ nawˬ suh tuˬ yoˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ-e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, tawˇ hteˇ k'o na haˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi a poˍ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve, chi pa taw ngaˬ hui tawˇ yaw ve teˇ yanˇ htaˇ, hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo yaw puiˉ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaw ve tawˇ hkawˇ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ shu nyi ma sha tuˬ, shu htaꞈ awꞈ piˇ ve, shu htaꞈ cawˇ tuˬ ve aꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui yaw chehˇ k'o kaꞈ, chi awˬ cawˇ ve tawˇ hkawˇ maˇ k'awꞈ heˆ sheˍ. Tawˇ yaw puiˉ ve cuˇ yiˍ loˍ ve yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 16 maˬ k'o, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ Gaˍlaˍtiˆ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, nawˬ hui awˬ ngaˬ haꞈ ve, ngaˬ awˬ pon k'o nawˬ ve mehˆ shiˍ k'ehˉ tawˆ leh te laˇ htaˇ hk'a gaˬ nawˬ hui ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ teˇ hkui ngaˬ chi hk'e k'oˆ ve pa taw nawˬ hui nawˬ ve canˇ paˍ hpehꞈ la ve laˇ k'oˆ ve chaw maˇ caweh ve naˉ, yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ aꞈ k'oˆ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, canˇ paˍ hpehꞈ la ve chaw teˇ g'aˇ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ aꞈ k'oˆ piˇ-a k'o chi, yawˇ awˬ pon canˇ paˍ lonˉ hpehꞈ la ve, maˇ cawˇ leh laˇ k'o cawˇ-a ve, yaꞈ hk'aˇ oˇ teˇ g'aˇ awˬ chi, yawˇ ve naˬ kuiˬ aꞈ ca heuˆ ve pa taw chi hk'e hpehꞈ la ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˇ ve tawˇ hkawˇ aꞈ yaw ve k'o chi shu maˇ htaˇ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 40 maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ G'uiˬsha geh lo laˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw ve pa taw nawˬ hui ngaˬ htaꞈ tiˇ pehˍ gaˇ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ G'uiˬsha awˬ lawn k'oˆ maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shu tiˇ, Hpaˍriˍsehˇ hui teˇ hpaˍ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ tiˇ pehˍ gaˇ jaˇ ve maˇ cawˇ leh laˇ k'o cawˇ-a ve, tawˇ cawˇ ve tawˇ aꞈ yaw k'o shu beuꞈ paˍ maˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ cawˇ kaꞈ oꞈ puiˉ ve chaw k'o awˬ hk'aw leh shu haꞈ paˍ maˇ ve yoˬ. Shaˍ tiꞈ te ngaˬ hui htaꞈ oꞈ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui ca ha lehˬ k'o, teˇ nyi gaˬ k'o ngaˬ hui cawˬ nawˉ gawˇ aˉ hteꞈ juˆ laˇ tuˬ ve kaꞈ chi teˇ g'uiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, tawˇ hteˇ ve teˇ chi awˬ na haˍ k'oˆ ve hk'e le, cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui yaw ve teˇ yanˇ hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ lawn htaꞈ g'a k'awꞈ henˇ yuˬ ve k'o, awˬ lawn peu teˇ maˬ, yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ yaw ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ heˆ k'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ, ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ yaw ve chaw ceh tiˉ g'a hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ, ka naˉ 25 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, heˍ ve tawˇ htaꞈ baˬ taˉ leh, teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw hui htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ yaw daꞈ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui lehˬ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ caˉ daꞈ taˍ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Taˇ heˍ daꞈ k'oˆ ve teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ taˇ chiˇ mvuh daꞈ, taˇ oˍ daꞈ, taˇ hk'aiˉ daꞈ, taˇ beu daꞈ, hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw daꞈ tuˬ loˍ ve ngaˬ hui awˬ hk'eun ceh hpehꞈ ve, caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ dawˇ cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui yaw k'o, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 1, 10 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, chaw yaˇ nyi ma sha tuˬ ve, chaw yaˇ cawˇ tuˬ te k'o G'uiˬsha maˇ cawˇ k'oˆ ve, chi pa taw oˇ htaˇ, 1966 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ liꞈ hkawˇ bvuhꞈ leh k'a taˉ ve cawˬ ve le. G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ hpehꞈ ve maˇ sha k'oˆ ve, chaw yaˇ cawˇ tuˬ te k'o G'uiˬsha maˇ cawˇ, G'uiˬsha cawˇ tuˬ te k'o chaw yaˇ maˇ cawˇ. G'uiˬsha cawˇ tuˬ te leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ ve daꞈ ve htaꞈ te k'o, lehˬ maˇ htaˇ laˇ ve, hk'aiˉ laˇ beu laˇ ve, chi hk'e le ve teˇ hpaˍ g'a hpuˇ ve awˬ lawn liꞈ hkawˇ bvuhꞈ leh k'a taˉ jaw ve yaꞈ nyi ngaˬ teˇ hpaˍ hpaˍ k'a chehˇ mawˬ le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te shiˍ hpaˇ hpehꞈ ve lehˬ, chaw yaˇ haꞈ laˇ ve htaꞈ g'a tuˬ tiˉ k'o loˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ cawˇ laˇ ve htaꞈ te maˇ g'a. G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a te ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a yaw ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaw tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ yaw ve k'o, maˇ cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˍ lo heˍ daꞈ leh hk'aiˉ daꞈ beu daꞈ ve cawˬ k'o, yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ tawˆ la ve pa taw, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˍ lo maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ chaw chaw awˬ kaˍ lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve mawꞈ k'aw hk'aˬ htaˇ kaꞈ yaꞈ daꞈ tuˬ ve maˇ hpehꞈ piˇ ve, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ yaw tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ hkawˇ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw k'o, shu canˇ ve maˇ ve yoˬ. Shu canˇ paˍ cawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ taˉ laˇ ve cawˬ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ, ka naˉ 11 leh 12 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ htaꞈ pa taw shu nawˬ hui htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na k'oˆ laˇ ve, hawˉ mehˍ ve heˍ leh nawˬ hui awˬ lawn haiˬ ve teˇ ceuˬ le htaꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, nawˬ hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Ha lehˬ ve hk'a biˇ cawˬ piˇ awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ hui ve laꞈ shawˍ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ tawˆ la peuˬ ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hui htaꞈ htawˇ, shu oˇ hk'e te fawˉ mehˍ jaw ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw, hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw, shu ngaˬ hui htaꞈ canˇ ve yaꞈ ve htaꞈ te laˇ k'o, awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 4, ka naˉ 1 te 22 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a nyi, Peˍtruˆ leh Yoˇhanˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo bon maˍ ve, chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'aw leh anˇ tuˬ laiˉ ceuˬ hpehꞈ la ve, chi htaꞈ pa taw yawˇ hui nehˬ htaꞈ hpeh leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon maˇ g'a maˍ tuˬ yawˇ hui htaꞈ g'aˇ hteꞈ nyiˉ piˇ ve, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, ngaˬ hui lehˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ g'a mawˬ ve, ngaˬ hui naˍ paw g'a kaˇ ve aꞈ maˇ k'oˆ leh maˇ chehˇ g'a nu, chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na cawˇ laˇ, G'uiˬsha hkawˇ na cawˇ laˇ, ngaˬ hui lehˬ ngaˬ hui mawˬ a ve shiˍ a ve aꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw k'o shu canˇ ve yoˬ, k'oˆ gaˇ ve shu beuꞈ ve yoˬ k'o na. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ yaw tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, oˇ ve lehˬ ngaˬ hui co ha htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve kanˉ hpehꞈ leh, yaꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'awꞈ gu tuˬ awˬ pon shu htaꞈ miˬ k'oˍ k'aˇ ve htaꞈ g'awˬ tawˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw htaˇ, ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ maˍ htaˇ, canˇ paˍ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ caˉ leh maˍ k'ai sheˍ. Oˇ ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui tawˇ yaw ve hk'e le ngaˬ hui htaꞈ suhˉ jehˬ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui tawˇ yaw ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui tawˇ yaw ve hk'e ngaˬ hui suhˉ jehˬ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ, ka naˉ ehˉ 36, 37 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, suhˉ jehˬ ve awˬ nyi htaˇ chaw yaˇ lehˬ awˬ bon maˇ cawˬ ve tawˇ hk'a yaw ve teˇ hpaˍ awˬ lawn g'a k'aoˍ maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ve tawˇ htaꞈ pa taw nawˬ venˇbaˆ taˍ ve htaꞈ g'a ponˬ tuˬ yoˬ. Peuˬ leh nawˬ ve tawˇ htaꞈ pa taw nawˬ ciˍ yanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui yaw ve tawˇ htaꞈ pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ taˍ laˇ leh ciˍ yanˍ laˇ ve g'a hkanˍ tuˬ ve hk'e, ngaˬ hui ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ chaw hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nyiˉ laˇ Baˉlaˆ kaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ yaw chehˇ tuˬ loˍ ve awˬ lawn k'o, tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yehˬ naˆ k'a ve awˬ, yehˬ hkui sheh le, yehˬ hk'oˆ vaˇ hpiˇ maˇ daꞈ ve pa taw naˆ k'ai ve chi awˬ g'awˬ tawˆ g'a taˇ-oˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve tawˇ hkawˇ yaw tawˆ e ve, yaw tawˆ e peuˬ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve. K'o ngaˬ hui yaw peu-a ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ chi awˬ yaw peuˬ-a leh awˬ hkawˇ mehˉ-a laˇ k'o maˇ cawˬ ve yoˬ tehꞈ dawˇ ve htawˇ, teˇ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ k'o awˬ hkawˇ ve chi k'awꞈ tawˆ la tuˬ ve k'oˆ ve, faˉ maˇ g'a k'oˆ ve naˉ le. G'oꞈ pa teˇ hpaˍ kaꞈ mehˆ shiˍ cawˬ ve, naˍ paw cawˬ ve, ca faˉ maˇ g'a, ca heˍ maˇ g'a k'oˆ ve pa taw ngaˬ hui ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw leh, baiˇ kuiˬ-aw, shu mawˬ kuiˬ kaꞈ cawˇ ve ceh yaw, shu maˇ mawˬ kuiˬ kaꞈ cawˇ ve ceh yaw. Nawˬ chaw teˇ g'aˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ ve awˬ lawn htaꞈ yawˇ ve mehˆ hpfuhˇ nyi-a leh nawˬ k'oˆ ve hk'e le, yawˇ maˇ mawˬ kuiˬ awˬ lawn gaˬ kaꞈ yawˇ htaꞈ mehˆ hpfuhˇ-a mawˬ-a ve hk'e le te leh yawˇ ve awˬ lawn htaꞈ nawˬ daꞈ ve hpawˇ lo k'oˆ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ chaw teˇ g'aˇ ve mehˆ hpfuhˇ-a nyi leh nawˬ maˇ heˆ heˆ nawˬ maˇ k'oˆ g'a. Yaꞈ hk'aˇ mehˆ hpfuhˇ chi maˇ mawˬ k'o nawˬ maˇ heˆ heˆ k'oˆ ve, nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi nawˬ htaꞈ suhˉ jehˬ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, tawˇ hteˇ k'o na haˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ tehˬ awˬ na cawˬ ve, awˬ cehˬ awˬ na cawˬ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ yaw puiˉ k'o na sha k'oˆ ve yoˬ. Tawˇ yaw puiˉ k'o na sha k'oˆ ve chaw heꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ awˬ mehˍ. Chi pa taw leh tawˇ hkawˇ htaꞈ chi awˬ hteˇ tuˬ kaꞈ loˍ ve, na sha tuˬ kaꞈ loˍ ve, cawˇ tuˬ kaꞈ loˍ ve hk'e le, shu awˬ pon kaꞈ awˬ bon cawˬ tuˬ kaꞈ loˍ ve pa taw, cawˇ ve tawˇ k'o na haˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve, chi awˬ G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ a shu teˇ g'aˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ k'oˆ, cawˇ kaꞈ maˇ shu, mehˆ hpfuhˇ nyi laˇ kaꞈ maˇ nyi laˇ kaꞈ, shu dawˇ cawˇ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ kaꞈ, ngaˬ hui hk'a dehꞈ yaw leh maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ k'o, ngaˬ hui yaw taˉ ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ hpaw maˍ laˇ ve hk'e le, g'a k'awꞈ kaˇ tuˬ cawˬ taˍ ve pa taw, nawˬ liꞈ hkawˇ k'a keu-a ve htaꞈ nawˬ na ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ kaˬ lo g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve le k'oˆ ve, shiˍ la ve hk'a shuˍ, teˇ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ k'o teˇ k'o k'awꞈ gu tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ ve pa taw, cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo yaw ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ tawˇ hkawˇ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve tawˇ hkawˇ chi lehˬ, G'uiˬsha ve te taˍ ve kanˉ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ mehˆ shiˍ nyi leh, yaw ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, haꞈ pehnˇ ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ leh, maˇ cawˇ ve tawˇ hkawˇ, hk'aiˉ ve beu ve tawˇ hkawˇ, heˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ yaw la ve law. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve hk'e, cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na sha ve awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve htaꞈ cuˇ leh, teˇ nyi le le yaw puiˉ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Maˇ cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ na sha tuˬ te leh cawˇ ve hk'e k'oˆ puiˉ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo heˍ ve teˇ ceuˬ a ciˉ kaꞈ taˇ cawˬ tcuh laˇ. Awˬ lawn k'o, nawˬ lehˬ heˍ ve htaꞈ a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ haˉ maˬ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ la ve hk'e, yaꞈ nyi teˇ nyi kaꞈ ngaˬ geh teˇ geh chehˇ laˇ tuˬ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve, yaꞈ shawˉ mvuhˇ hti g'uiˬ kehˬ la ve awˬ yanˇ te leh mehˆ meuˇ na ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hawˉ lo hk'aw ve naˬ ve luˬ ve sheˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ ngaˬ hui loˍ cawˇ ve awˬ bon g'a tuˬ ngaˬ hui kanˉ te ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ le loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ leh G'uiˬsha piˇ laˇ-oˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ nyi ma hk'a leh na yuˬ leh, a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ htawˇ Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve bon hawˉ lo naˬ ve chaw teˇ hpaˍ na-e la tcuh laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve sho shaꞈ peuˬ taˆ chehˇ ve kaꞈ, G'uiˬsha awˬ pon awˬ yanˇ piˇ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ htaˇ, G'uiˬsha ga piˇ ve pa taw teˇ ceuˬ le kaꞈ ponˬ k'ai tcuh piˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh chehˇ sha puiˉ ve, caˇ mehˍ puiˉ ve, zuhꞈ mehˍ puiˉ ve awˬ bon k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ-oˆ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh g'aˇ va chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ yawˇ hui a shaꞈ teꞈ ve kawˆ hkehˇ awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ biˇ sheˍ tcuh piˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve, naˬ g'a daꞈ ve baˆ hpehˇ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ leh G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le kaꞈ uiˍ la daꞈ la tcuh piˇ sheˍ. Beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ ve, yonˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a shu yawˇ ve a loˍ maˇ te, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve hk'e maˍ piˇ sheˆ piˇ ve ga piˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ to hu uiˍ g'a leh nyi ma hu maˇ g'a htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon hawˉ lo yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'a chehˇ htaˇ hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ shiˍ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ, ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ sheˍ, ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma k'oˆ ve yaw ve, te ve dawˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e ceh tiˉ hpehꞈ g'a tuˬ Awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Laˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh laˇ, ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ tuˬ yawˇ te peuˬ. G'uˇ suhˍ k'ai kuiˬ yaꞈ k'aw hk'oˆ, yawˇ nyi yawˇ haꞈ shaˉ chehˇ. Laˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, co co chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ hk'a mvuh hk'a naˍ maˇ k'oˆ cawˇ. Ha lehˬ ve juˇ luˬ hkawˇ bon laˬ leh co co G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, chiˇ mvuh. Yawˇ awˬ meh htaꞈ kuˬ chiˇ mvuh, yawˇ awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh piˇ-oˆ. Co co laˇ shawˍ nawˬ hpu cawˇ, awˬ hkawˇ hpu chehˇ chiˇ mvuh, chiˇ mvuh. Laˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, co co chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ hk'a mvuh hk'a naˍ maˇ k'oˆ cawˇ. Ha lehˬ ve juˇ luˬ hkawˇ bon laˬ leh co co G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, chiˇ mvuh. Miˬguiˬ maˇ cawˬ sheˍ htaˇ kaꞈ, yawˇ gaˬ la tuˬ awˬ hkawˇ cawˬ taˍ. Co co G'uiˬsha geh lawˬ-oˬ, nyi ma hk'a peu-eˬ chiˇ mvuh, chiˇ mvuh. Laˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, co co chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ hk'a mvuh hk'a naˍ maˇ k'oˆ cawˇ. Ha lehˬ ve juˇ luˬ hkawˇ bon laˬ leh co co G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh.